Mi ta konsiderá esaki tambe komo un traspaso di lokual ku mi a bin ta hasiendo durante e 7 aña i mei nan aki, pero un traspaso na pueblo di Aruba, ku tur transparensia aki den pa tur lokual ku nos a bin ta hasiendo. Den jaarverslag, mi ta trata e mi ministerio, ku ta e Ministerio di Asuntonan General, e tema di inovashon, overheidsorganisatie, ku ta organisashon di gobièrnu, infrastruktura i ruimtelijke ordening. E promé kapítulo ta e kapítulo di algemene zaken, ku ta asuntonan general, kaminda ku mi ta repasá kon hopi nos a kumpli ku palabrashon den nos akuerdo di gobernashon, i bo ta wak ku nan ku mayoria a kumpli. Nos a trata tambe, mi ta splika kon ta bayendo ku e reformanan, i por mira riba e siguiente gráfiko ku Aruba ta bayendo bon ku e reformanan. Tambe kiko tur ta e retonan ku nos ta enkontrá pa ku e reformanan, mi ta papia akinan di relashon den Reino, por ehèmpel, i kiko tur Aruba Huis a bin ta hasiendo komo un departamento ku ta resortá pa mi ministerio tambe. Tin un paragraf, un párafo riba relashon eksterior i kiko tur nos ta hasiendo riba e tereno akinan. Despues nos ta sigui riba e krísis, òf e krísis migratorio ku tin den, bo henter Suramérika, no ta Venezuela so, so nos ta hayando mas i mas hende tambe for di Colombia i Ecuador, i kiko nos ta hasiendo pa ku esakinan. Den kapítulo 1 ainda tambe tin departamento wetgeving, DWZ, Directie Wetgeving en Juridische Zaken, i por mira riba e slide kuantu ta e leinan, e produktonan di lei ku a traha durante di aña pa e departamento akinan. Departamento ku tin un reto di personal profeshonal ku ta spesialisá den skibi lei, ta hopi schaars rònt di mundu, pero den relato por lesa kiko tur e departamento aki tambe a hasi. Despues ta sigui pa e departamento di Seguridat Nashonal, ta sigui tambe mas tantu ku por raportá, ta raportá aki den. Veiligheidshuis Aruba, esaki ta un plataforma ku ami ta liderá kaminda ku tin partners di sektor sosial, sektor di enseñansa i sektor hudisial pa huntu traha riba kasonan hopi difísil di nos komunidat. Ainda den kapítulo 1 tin tambe kalamidatnan, krísis, esei ta nos rampenbureau, awor yama Crisis Management Office, tambe nos ta raportá aki den. Tin hopi informashon riba e impakto di krísis migratorio di Venezuela tambe. Ainda den kapítulo 1 tambe mi ta papia di ombudsman, paso mi tarea komo minister presidente pa por bin ku ombudsman na Aruba, a wòrdu finalisá i aki den un relato kiko tur a wòrdu hasí. Awor ombudsman t'ei, un persona ta nombrá, señora Bryson, i e ta bezig ta set up e ofisina i ku esei e ròl aktivo di gobièrnu tambe a bira menos. Tambe tin un paragraf, un párafo riba komunikashon, ku ta komunikashon riba loke ta trata nos konferensia di prensa, nos trabou ku Buvo, nos Isla Online, ku ta nos korant, ku ta sali tur dia den siman ku informashon verídiko, pa asina kibra e fake news ku ta algu ku a bira masha in. I tin un párafo ku ta deal ku diferente komishonnan ku ami a lanta den mi ministerio, por ehèmpel, abuso seksual di menornan, por ehèmpel, stòp violensia kontra hende muhé i mucha muhé, por ehèmpel, inklushon di hendenan ku nesesidat spesial, Komishon Nashonal di Outismo, e Komishon di Akshon di Lei di Kachó. Tur esaki pasobra ku ta trata trabou di diferente ministerio i nos a pone nan enkapsulá nan huntu bou di mi ministerio i tambe Komishon Aruba Amenities kiko tur nos a hasi riba e tereno ei.